Ҫынсене сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнтарасси тата спортпа туслаштарасси тӗп тӗллев. Республикӑра спорт аэробикипе фитнес федерацине йӗркеленӗренпе 20 ҫул ҫитрӗ. Хӑйсен тӗслӗхӗпе ыттисене те физкультурӑпа ҫывӑхланма хавхалантараҫҫӗ. Кунсерен сехечӗ-сехечӗпе ӑсталӑха туптакансемпе эпир те тӗл пултӑмӑр. Физкультурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, пултаруллӑ спортсменка, маттур та тӑрӑшуллӑ чиперкке. Шӑпах ҫапла хаклама пулать республикӑри фитнес-аэробика ертӳҫине Оксана Вербинӑна. Паян Чӑваш Енре пӗр сумлӑ уяв та ун вӗренекенӗсемсӗр иртмест. Ӑҫта кӑна пулман пуль халиччен ӳркенме пӗлмен аэробика хастарӗсем. Шупашкартан пуҫласа Европа тата тӗнче кубокӗсем таранах хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Атӑлҫи округӗн тата ҫӗршыв шайӗнчи турнирсенчен парнесемпе таврӑнаҫҫӗ вӗсем. Эпир Каҫалтан килнӗ. Пирӗн ушкӑн Dream Team ятлӑ. Эпир 4 ҫул ҫӳрепӗр фитнес-аэробикӑна. Мана питӗ килӗшет. Хама эпӗ тоже 4 ҫул ҫӳретӗп фитнес-аэробикӑна. Мана питӗ килӗшет унта ҫӳреме. Пирӗн команда питӗ туслӑ. Эпир эрнере 5 кун тренироваться тӑватпӑр. 2 сехет. Эпир нумай ҫӗнӗ программӑсем вӗренетпӗр. Халӗ эпир Самарӑна хатӗрленетпӗр. Аэробика спорт тӗсне пӗтӗм тӗнчипех кӑмӑллаҫҫӗ. Пирӗн республикӑра та ку спортпа кӑсӑкланакансен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Чӑваш Енри спорт шкулӗсенче 4 уйрӑм ӗҫлет. Унта 400 яхӑн ача вӗренет. Ҫавӑн пекех кашни районпа хулара спорт керменӗсенче секцисем уҫнӑ. Вӗсене пин-пин ытла ҫын ҫӳрет. Ҫамрӑк хӗрсемпе танах аслӑ ӳсӗмри кинемейсене те, арҫын ачасене те курма пулать вӗсенче. Халь ӗнтӗ пирӗн республикӑра 17 район, Шупашкар хулисӗр пуҫне 17 район хутшӑннӑ, 17 районра федерацин хӑйӗн уйрӑмӗсем пур. И эпир ӗнтӗ паян куртӑмӑр, ҫакӑнта районсем те пӗрремӗш вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ. 25 ҫулсенчи черчен те илӗртӳллӗ пикесем сцена ҫине пӗрин хыҫҫӑн тепри тухса хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Вӗсен ӑсталӑхне вара темиҫе номинаципе хакларӗҫ.